Wellah ḥercen, fersen akk yexliyin, atan ger uzemmur ɣur-sen afin, anda dihin ɛni? Annaɣ a yemma yefrin imux-im, win tettwiḍ akkagi d lestad, mačči d Yeḥya. Yerna widak-nni akk tettwiḍ rsan kif kif-iten, widak-nni les supporters, mačči d azemmur. Messi, Ronaldo, Messi, Ronaldo, Messi. Wet, wet a Ronaldo. D aɣyul a Ronaldo, d aɣyul ayɣer? Annaɣ a yemma, aɛessas-nni i yettɛessan dihin ulac, ur t-id-iwali ara. Lukan i tt-yerra ar daxel tiyanfu. Ayɣer akka a Ronaldo i txeddmeḍ, ayɣer? Aniwa i ileɛben ɛni? Wa, attan tezger-d i wasif. Sidi Baba tenna-t. Wa, wa. Ayen akka i yettɣennin di lestad, anwa i ileɛben Bumerdas contre Azeffun? Sin sɛan ibḥar, Azeffun sɛan ibḥar, Bumerdas sɛan ibḥar. Sin sɛan ibḥar. Leɛben xaṭer kan wa yawi lmuḥiṭ Laṭlasi, mačči win ay yawin la coupe. Ṣafi ma yerbeḥ Uẓeffun, qabel ad nruḥ ad nettɛummu di lmuḥiṭ Laṭlasi, ad nettawar di libaṭaṭa takennurt. Atan mmi-s xalti Laṭif ur ittṣelḥ, ur ittneḥcam, anect-agi asmi d-yerza ccurṭi-nni ad yehlek. Lɛerc ktiɣ i yemma-s ubanda fuḥan. Xaṭa yemma, mačči d win i mmi-s xalti Laṭifa, win isem-is Ronaldo, d'origine-ines n Buɣni, yekker-d ar xwal-is di Tqubɛin, mi cukkeɣ yetti-yas d ṣṣeḥ i xalti Laṭifa. D win i m-tenna déjà ceggɛeɣ-t ad d-yawi Sani Bwibu-yi-d ayaziḍ. Xalti-m Laṭifa der-d aqjun-agi d aɛekkaz, axi-nni cwiya, ttɛalam d isqerḍ, axi-nni cwiya, cwiya. Alo, annaɣ a xalti, ad d-der-d aɛekkaz-agi d aqjun. Am teqqar yemma, uyac-iyi. Many hours later. Suivant. Ɛeslama, mačči suivant i yisem-iw. Ɛeslama, isem-im? Isem-iw La Charmante, texdem l'APR, tijarit swadda Charmante 512. Ak-d-ay la photo de profil, yiwet akken teqcict meskint teqqim akka gar rrif n lebḥer teḥzen, tettɛassa ameddakel-is mi ad d-yuɣal. Xaṭi, ur mniɛ ara Instagram-inem, mniɛ isem-im, isem-im n ṣṣeḥ, vrai, amek i terseḍ di lekwaɣeḍ? Isem-iw n ṣṣeḥ di lekwaɣeḍ di la mairie, Milissa Batati, tenna-yi-d yemma d xalti-m i m-isemman, xalti Cabḥa. Voilà, Milissa Batata. Xaṭi, mačči Milissa Batata, Batati, Batati, B T I. Batati, kif kif, l'essentiel c'est ṭa. Xaṭi, teɛteɛ, kif kif, ur teɣriḍ ara akk, yehwa-yak kan. Batata, Batati, acḥal di leɛmer-im? Yeɛmer-iw, Allah ibarek, ur k-d-qqareɣ ara wigi a ṭṭbib acḥal di leɛmer-iw. Wigi d lecɣal personnel. A tamɣart tɣibeḍ, tamɣart testeqsayeḍ aṭas, d acu i kem-yuɣen, d acu thikḍ, anwa i kem-yewten. Ruḥ, ruḥ kan, ur k-d-qqareɣ ara acḥal di leɛmer-iw. Neɣ ruḥ ad k-d-iniɣ 20, ur qqar i yiwen, yeɛna-yak, janvier-agi ad kecmeɣ 21. Batata, Batati, d acu i kem-yuɣen? D acu i yi-yuɣen? Uɣet-iyi akk, tewwet-iyi yemma, tekcem-iyi ddunit, ččureɣ les problèmes, ččureɣ d lmacakil, yuka k-d-ḥkuɣ, refdeɣ ayen ur rfiden idurar. Wellah, diɣ netta aqerruy-iw iqerḥ-iyi, ul-iw iqerḥ-iyi, kullec iqerḥ-iyi deg-i. Ḥaca nekk i yettwaqerḥen di ddunit-agi. Non, teqsideɣ ara les sentiments-inem. Qesdeɣ-am d acu i kem-itteqraḥen, le côté le corps-inem. Itteqraḥ-iyi ḥal, iqerḥ-iyi kullec, déjà iqerḥ-iyi wul-iw. Bref, wellah ma fehmeɣ akk acu i kem-yuɣen exact. C'est possible diɣ l'allergie tesɛiḍ. Tesɛiḍ l'allergie balak ar uɣebbar neɣ acu. L'essentiel, d acu i ixeddem baba? Baba yeɣra kter-ik, baba d ṭṭbib n tkeryas. Ṭṭbib n tkeryas, d acu lmeɛna-s ṭṭbib n tkeryas? Ur fhimeɣ ara exact d acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ. D acu lmeɛna-s? Ṭṭbib n tkeryas d amikanisyen, meɛna-s yettdawi akk imuḍan, tikeryas timuḍinin, yettdawi akk itrakturen, ikamyunen, wellah, meskin, ih, am keččini d acu netta ixeddem akka deg gaṛaǧ, tfehmeḍ-iyi-d? Ah, mécanicien, d'accord, d'accord. A few moments later. Bon, mademoiselle Batata, as-qqareɣ Batati, leḥḥun wanzaren-im neɣ leḥḥun ara? Wellah ma ileḥḥun, célibataire, même nekk daɣen ur leḥḥuɣ ara, ttqellibeɣ akka xersum yiwen, même si ur yesɛi ara ameẓẓuɣ, même si ur yesɛi ara tifdemt, wellah ar d-iḥuɣ yid-s, yenɣa-yi lǧafaf lɛaṭifi. Ur m-d-qsideɣ ara est-ce que anzaren-im célibataire neɣ bran neɣ iḥḥun neɣ zewǧen neɣ fiancés neɣ sɛan dderya, qesdeɣ-am-id est-ce que tesɛiḍ axyuy, axyuy, tesɛiḍ neɣ ur tesɛiḍ ara? Ah, xaṭi. D'accord. L'essentiel, fhem, sɛeddi la radio, anwa d acu kem-yuɣen exact. Anwa i le corps-inem d acu t-yuɣen. D'accord. Rradyu ggiɣ, wellah a ṭṭbib, ayɣer ur yi-d-tenniḍ? Ur ẓriɣ ara même pas d acu ad d-iniɣ, tiya ad cebbḥeɣ ciṭuḥ, ad d-awiɣ yemma, ad d-teslim akk ɣef xwali. Ayɣer akka a ṭṭbib, amek tura ad d-ɛeddiɣ la radio nekkini akkagi? La, mačči la radio-nni, mačči d tinna ad d-thedreḍ, la radio, anwa d acu kem-yuɣen, ur tqelliq ara, qqim dinna. A few moments later. Voilà, mademoiselle Batati, voilà la radio-inem, wali din acu kem-yuɣen, exact. Atan tini la radio-inem. Annaɣ a ṭṭbib, amek zeɛma tkecmeḍ ar uɛebbuḍ-iw, ansi tɛeddaḍ? Ur k-walaɣ ara ansi tɛeddaḍ, ay abandi, ay axeddaɛ, ayɣer ur yi-d-tenniḍ ara amek akk i txemmeḍ bac ad tkecmeḍ? Ti kecmeɣ s aɛebbuḍ n l'ex-inu, ad s-d-kkseɣ ajeɛbub-nni, akka ad s-d-kkseɣ ajeɛbub-is ameqqran, ad t-awiɣ s axxam ad fettreɣ fell-as iceṭṭiḍen, kerheɣ-t. Non, mačči nekk i ikecmen la radio, d isem-is i d nettat. Bon, qqim din, rfed amayu-inem, ad nruḥ. Refdeɣ amayu, Allah ibarek, yiwi, yiwi, ad twalim ɣac d acu i d-yenna, s acu i d-yenna, ihḍer akka, qqar-as nekk yemma-k neɣ weltma-k, ad refdeɣ amayu, wali ihi, aya kan.